Sarani aldeia moris ba dame simu Ilhas Na'in-Feto Imakulada Conceição Virgem Maria husi Estasaun Rainha da Paz. Kinta semana ne'e, sarani sira aldeia moris ba dame simu Ilhas Na'in-Feto Imakulada Conceição Virgem Maria husi Estasaun Rainha da Paz, ne'ebé simu ho dansa kultura no kontinua ho selebrasaun misa iha gruta aldeia Moris Foun ba Dame. Xefe aldeia Moris Foun ba Dame hateten, vizita Ilhas Na'in-Feto ba aldeia ne'e hodi selebra loron parókia katedrál nian. Ohin prezensa Ilhas Na'in-Feto Imakulada Conceição nian ne'e mai vizita iha Gruta Mãe de Lourdes, aldeia Moris ba Dame, ne'e mai tanba ho selebrasaun loron parókia katedrál nian. Entaun, ao mesmo ho selebrasaun iha dia 8 de dezembro, entaun antes ida-ne'e, iha programa ne'e, mai husi amu pároku, atu Ilhas Na'in-Feto Imakulada Conceição, atu vizita estasaun ka sentru sira ne'ebé pertense ba parókia katedrál nian. Sin, depois de orsida ne'e misa remata, depois de jantar, sei iha reflesaun espesífiku liu ba iha komunidade ka sarani sira iha aldeia Moris ba Dame nian. Ida-ne'e la'ós foin akontese, kada tinan sempre akontese, maibé iha tinan rua ba kotuk, nafatin iha gruta ida-ne'e iha ona misa selebrasaun sira hanesan ne'e. Ao mesmo ida-ne'e maka foin mai mosu fali tinan rua ida tuirmai ne'e. Depois de vizita iha ne'e sei kalan ida. Kalan ida depois sei muda fila fali ba iha estasaun São Francisco Xavier nian iha Ailok Laran, Umalaku. Ne'e pertense ba estasaun Ailok Laran nian hotu. Bem, ho mensajen simples ida ke hanesan ho prezensa Ilhas Na'in-Feto nian, hanesan ema fiar katóliku hatene ona, ida-ne'e mai hametin liután ami-nia domin, unidade, pás, hanesan ohin daudaun omilia amu nia hatete ona katak sei dame, sei moris ho fé ida ne'ebé maka fiar katóliku iha, sei hamutuk di'ak liután iha ba futuru. Aleinde ne'e mós, sarani sira selebra misa ne'ebé prezide husi amu pároku Parókia Imakulada Conceição Katedrál, no iha omilia amu esplika liuhusi vizita Na'in-Feto ba komunidade ne'e, ho intensaun atu lori Jesus besik liu ba sarani sira. Ohin kalan ba dala tolu, no fatin ba dala tolu, ita Na'in-Feto vizita. Vizita ona. Ita Na'in-Feto sai husi ninia uma ho situasaun udan boot. Ema la barak atu tuir nia sai husi nia uma. Maibé ba nia ida-ne'e la'ós sai fali impedimentu. Nia sai ba buka nafatin ninia ema. No iha fatin ida-ne'e, primeira vez, ita Na'in-Feto sama nia ain iha ne'e. Imakulada Conceição sama nia ain iha ne'e. Graças a Deus, gruta ida-ne'e, Nossa Senhora de Lourdes. Lourdes ne'e fatin ida ne'ebé Imakulada Conceição mosu ba. Ne'ebé Imakulada Conceição ne'e Na'in-Feto de Lourdes. Tan ne'e, ho vizita ita Na'in-Feto nian ne'e, lori ita, lori Jesus besik ba ita, no lori ita atu besik ba Jesus. Nune'e ita labele taka ita-nia an. Lalika taka ita-nia odamatan. Lalika subar ita-nia an. Lalika moe, lalika ta'uk. Hakbesik ita-nia an ba ita-nia inan. Tuir ajenda ne'ebé iha, Ilhas Na'in-Feto sei halo vizita kalan ida iha aldeia Moris ba Dame, no sei kontinua ba Estasaun São Francisco Xavier.